สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิโอครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน Logistic Regression Exercises ผมจะอธิบายว่ากิจกรรมคืออะไรและหลังจากนั้นผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้และพยายามแก้ไขทั้งหมดนี้คุณเองและกลับวิดีโอได้และเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกัน so ก่อนเริ่มอยากอธิบายว่าทั้งหมดกิจกรรมนี้คืออะไร so ทีแรกจะ import ทั้งหมด libraries ของเราจะจำได้ว่ามี Logistic Regression Library จาก sklearn และ Import Classification Report และ Confusion Matrix ด้วยครับหลังจากนั้นจะมี Dataset จาก Kaggle Site นี้เราจะโหลดข้างใน Data Frame และข้างในนี้จะเห็นว่าดูอย่างไร อันนี้คือ personal key indicators of heart disease so ถ้ามี heart disease หรือไม่มี heart disease จะมี indicators คืออะไรถ้าจะมี heart disease มีหลาย column ข้างในนี้มีมากกว่า column นี้และมีหลายสิ่งที่ข้างในนี้มี categorical columns และเราจะเปลี่ยนไป categorical columns ถึง numerical columns หลังจากนั้นสร้าง heat map และสร้าง cluster map และ investigate data นิดหน่อยใช้ count plot และเปลี่ยนไป attributes ของ count plot กับ hue ใช้ smoking ใช้ alcohol ใช้ stroke ใช้ general health ใช้ทั้งหมดกับ count plot heart disease ข้างใน count plot หลังจากนั้นจะมีวิธีการจะแยกดูว่ามีกี่ categories มีมากกว่า2สิ่งที่มี yes no มีหลาย categories หรือมีหลาย columns มี yes no แต่ว่ามี category หรือ column อื่นจะมีมากกว่า yes no มี age column มี general health column มี kidney disease column so or diabetes column จะเห็นว่ามีมากกว่า yes or no so อยากรู้ว่าเก็บข้อมูลนั้นหรือลบข้อมูลนั้นจาก data frame ของเราครับหลังจากนั้นจะแยกทั้งหมด column จะมี string yes no หรือ categorical data จะแยกข้างใน numerical data 010101 so อยากแสดงว่าใช้วิธีการนั้นเพื่อข้อมูลเยอะมาก alright หลังจากนั้นจะเพิ่มทั้งหมดข้อมูลเราแยกข้างใน data frame ของเราและลบ original column เราเปลี่ยนไปแล้วถึงจาก string ถึง ber alright ครับหลังจากนั้นเราจะเริ่มเตรียมข้อมูลเพื่อ train test split so ใส่ทั้งหมด column ไม่มี heart disease ข้างใน x และข้างในheart disease ข้างใน y ใส่ heart disease so เขียนว่าที่นี่ครับ heart disease ที่นี่ so ทั้งหมด column ไม่มี heart disease ข้างใน x heart disease ข้างใน y และ train test split x และ y และหลังจากนั้น instantiate logistic regression model และ fit the model และหลังจาก fit the model อาจจะมีปัญหากับ max iterations จะไม่ต้องเปลี่ยนไปถึงประมาณ1,500 2,000 ระหว่าง 1,000 และ 2,000 somewhere in there and และหลังจากนั้น wing predictions หลังจาก wing predictions เราอยากไม่เลขconfusion matrix so calculate the accuracy recall precision and F1 score for positives and negatives so ทั้งสองด้าน yes and no อยากเตรียมทั้งหมดข้อมูลนี้อยากเตรียม classification report ตัวเองและหลังจากนั้น wing classification report ทำถูกต้องที่นี่หรือไม่ถูกเราจะเห็นว่าข้างใน classification report และหลังจากนั้นแค่จะไม่ต้องสั่ง coefficients so ผมรู้ว่านี่คือเยอะมากส่วนเวลาจะใช้ข้างในแถวนี้มี splitting the columns that have string values into numeric values อันนี้กิจกรรมใหญ่มากและใช้เวลานานด้วยครับ alright so ผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอที่นี้และพยายามแก้ไขนี้ทั้งหมดคุณเองและหลังจากนั้นกลับที่นี้และเราจะเริ่มด้วยกัน alright see you in a bit welcome back right let's get started let's solve this this is going to take a little while import pandas as pd import numpy as np import seaborn as sns และหลังจากนั้น from sklearn.model selection import train test split from sklearn.linear model import logistic regression from
sklearn.metrics import confusion matrix และ classification report alright และ load dataset ผม download dataset แล้วและข้างใน dataset read as CSV read CSV และเรียกว่า housing ขอโทษครับเรียกว่า heart 2020 cleaned CSV และ df.info ดูอย่างไรครับมีข้อมูลเยอะมากมีมากกว่า 3,000 entry ข้างในนี้ครับและมี70 column ข้างในข้อมูลของเราครับ so let's take a look at the head of the information df.head และเห็นว่ามี heart disease ทีนี้อันนี้คือ target ของเราและทั้งหมดอื่นเป็น attributes เราจะเช็ค target ว่ามี heart disease หรือไม่มีผลกระทบกับ heart disease หรือไม่ so มี BMI value อันนี้คือเบอร์มี smoking เป็น yes no alcohol yes no stroke yes no และมี sex female male age category ไม่มี age จริงๆมี category alright จะเห็นว่าแก้ไขนี้อย่างไรหรือลบมี race และ diabetic และ physical activity และมี general health so มีหลาย category columns ข้างในนี้ครับ so let's take a look before we go there sns.countplot x equals to heart disease และมี data equals to df และทีนี้จะมี yes และ no มี no heart disease และมี yes heart disease is present so เห็นว่า heart disease อาจจะมี is it related to smoking let's take a look so we see that there are smokers who yes they have heart disease here and yes they are smokers here and in the no column for heart disease is there any correlation between alcohol and heart disease me ajaไม่มี so we see that not a whole lot of correlation between ไม่มี correlation ระหว่าง alcohol drinking และ heart disease let's see if age plays a difference age category so we see that not too many people have heart disease in these categories of ages, but these categories down here, so it's kind of mixed. And tini, let's take a look at Gen Health. Let Gen Health just saying, well, okay, there's a good mix of data here as well. There's nothing really easy to be able to tell here. Okay, let's see if we can create heat map สั่งได้ไหม and we're going to use ใช้ correlated data ทีนี้ so correlated data จะแสดงอะไรทำไมเขียนแบบนี้ทำไมแสดงแบบนี้มี correlation ระหว่าง mental health และ physical health แต่มี category ข้างในเยอะมากแต่ว่าข้างใน heat map ใช้แค่ float 64s และมีแค่ float 64 objects ข้างใน heat map ที่นี้ same thing cluster map ที่นี้เหมือนกัน so let's clean this up a little bit และเราเห็นว่าทำความสะอาดนี้อย่างไรครับ so there's not really a whole lot physical health mental health has a correlation and that's about it so เราจะเห็นว่า let's take a look at some of the columns so df smoking column คือ value counts คืออะไรมี yes no ที่นั้นมี alcohol drinking มี yes no มี stroke yes no so ทั้งหมด column มาจากที่ไหนมาจากข้างบนที่นี้ so มี physical health mental health เป็น float 64ไม่มี value count เพื่อนั้น difficulty walking มี sex มี age category let's take a look at age category so age category เป็น unique มาก okay มี age category looks like 65 69 is the highest หลังจากนั้น 60 to 64 70 to 74แต่ว่าจริงๆมี categories เยอะแต่ว่ามี finite number of categories ไม่มี 1,000 category 2,000 category มีแค่ประมาณ15 category so เราจะทำตัดสินใจได้เราอยากเก็บข้อมูลนี้หรือไม่อยากเก็บผมจะคิดว่าเก็บข้อมูลนี้ได้ดีกว่า so ทีนี้ผมจะเขียนว่าเพื่อดูง่ายๆขอโทษครับso I'm going to add a column above และเขียนว่า df.info
และข้างบนที่นี่ split out the columns that have string values into numeric values so ที่นี่จะใช้วิธีการ pd.get dummies และ df smoking ถ้าเขียนนั่นมี yes และ no ที่นี่ครับโอเคจำได้ว่าไม่อยากใช้ yes and no เพราะว่าทั้งสอง column นี้เป็น collinear of each other so มี relationship ระหว่างทั้งสอง column นี้ so จำเป็นต้อง drop first คือ true โอเคลบนั้นแล้วแต่ว่าจะไม่รู้ถ้าเกิดว่านี่ column ของ smoking หรือ column อื่นถ้าเกิดว่าเขียนว่า alcohol drinking ที่นี่มี yes column ที่นี่ด้วยครับ so ควรเปลี่ยนไปนี้ด้วยครับ so if we stick a rename here can we do a rename here ทำได้เลขข้างใน rename เราอยากใช้อะไร we want to have yes แต่ว่าจริงๆผมอยากรู้ว่า column นี้ชื่ออะไรครับ so I have to have a way to get these columns เลยเปลี่ยนไปนี้ถึง alcohol column ถ้าเขียนแบบนั้นเขียนแบบนี้ได้ครับ but there's going to be a problem Gen Health ถ้าเขียนแบบนี้มี fair good poor very good จะไม่ต้องเขียนว่าข้างในนี้ fair เปลี่ยนไปถึง Gen Health fair column or good column so เขียนว่าที่นี่ let's do a good and we'll do a Gen Health 0 so มี good ที่นั้นไม่เปลี่ยนไปทำไมไม่เปลี่ยนไป good fairไม่เปลี่ยนไปทำไม did I change this one smoking yes and smoking why is that not working oh rename ไม่ทำงานถูกต้องเพราะว่า oh man I remember axis equals to 1 there we go so let's go back to Gen Health let me fair let ที่นี่มี Gen Health fair okay so จะมีปัญหานี้น้อยครับ so we have to change all of these into column new column names ควรเขียนว่าทั้งหมดนี้ข้างใน new column names และอยากใช้ concatenate นี้ข้างในข้อมูล df so there's going to be a lot of work here smoking equals to let's go with smoking และเขียนว่า yes ที่นี่และนี่คือ smoking column alright และถ้าเขียนว่า smoking ที่นี่ก็ได้ครับถ้าอยากทำกิจกรรมนี้เพื่อแอลกอฮอล์เปลี่ยนไปนี้ถึงแอลกอฮอล์และเปลี่ยนไปนี้ถึงแอลกอฮอล์ so that's a lot of changes ทำกิจกรรมนี้ด้วยกัน I don't want to make all these changes all the time this is a lot of information to change so ใช้ฟังก์ชันเพื่อนี้ได้ไหมครับใช้ได้ so ใช้ฟังก์ชันนี้ได้ครับ so define change column และทีนี้จะใช้ column name let's go original name และ actually column name ก็ได้ครับ column name และ print call name so ใช้วิธีการอันนี้คือภาษา Python ธรรมดาครับ so smoking let's do change column และเขียนว่า smoking ที่นี่มี smoking ที่นี่ได้แล้วครับและมี oh weird change column ขอโทษครับ there we go มี smoking ที่นี่และเราจะใช้วิธีการนี้ทีเด็ก so let's copy this over และใส่ข้างหลังที่นี่และใช้เก็บข้อมูลข้างใน result equals that และอยากเปลี่ยนไปชื่อที่นี่ด้วยครับ so let's go here และ result equals to result dot rename so ทำไมแยกทั้งสองนี้ครับเพราะว่าข้างใน get dummies ไม่มีวิธีการเพื่อเก็บ column name ข้างในนี้ง่ายๆครับ so อยากใส่ for loop ข้างในนี้เพื่อเปลี่ยนไปทั้งหมด keys ข้างในนี้ครับ so the coding in there gets a little hairy and a little complicated so we'll do a return result ที่นี้และข้างในนี้ผมจะใช้ฟังก์ชัน
อื่นด้วยครับ so เปลี่ยนไป smoking ที่นี้ถึง call name และข้างในนี้อยากใช้ฟังก์ชันอื่น define change column name และ original name และ columns print original name และ columns และ return dictionary เพราะว่าข้างในนี้อยากใช้ dictionary so อยากใช้ change column name และอยากใช้ column name และ result dot columns alright เราวิ่งนี้เพื่อ smoking และเขียนว่าดูอย่างไรครับดูแบบนี้ครับ so มี smoking index ที่นี้และมี output ที่นี้ของ smoking so มี yes column ที่นี้มาธรรมดาไม่เปลี่ยน yes column ที่นี้ so อยากเปลี่ยนไป yes column so ข้างในนี้เปลี่ยนไปถึง for or result equals to dictionary และมี columns so for call in columns มี result ของ call equals to f string และอยากใช้ original name call ที่นี่เขียนว่า original name ก็ได้ so that'll change so เขียนว่าที่นี่ result และมี smoking call smoking so ถ้าเขียนว่าที่นี่ gen health มี gen health column gen health column gen health and I don't want that I actually want col ขอโทษครับ that's what I wanted so gen health column fair gen health column good gen health column poor gen health column very good all right so มีข้อมูลนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง smoking อีกครั้งมี smoking column yes perfect และจริงๆไม่ต้องใช้ column ที่นี่ไม่เป็นไรครับ smoking yes และที่นี่ถ้าเกิดว่าเขียนว่า gen health เขียนธรรมดา gen health fair good poor all of that alright ถูกต้องครับ now อยากรับทั้งหมด list ของเราและอยากใช้ change column ทั้งหมดนี้ด้วยกัน so I'm going to change all the columns at once so df columns มีทั้งหมด column นี้ใช้ smoking ถึง skin cancer copy นั้นได้ครับ list of columns equals to ทั้งหมดนี้ลบ physical health mental health ไม่ใช่ทั้งสองนี้และอยากลบsleep time alright so me smoking alcohol stroke difficulty walking sex age category race diabetic physical activity general health asthma kidney and skin cancer alright cool so for each of these เพื่อทั้งหมดนี้ผมอยากใช้ข้อมูลทางไหน results so columns equals to ใช้ dictionary or ใช้ concatenation เพราะว่าอยากใส่ทั้งหมดข้อมูลข้างใน columns เพราะว่าในอนาคตอยาก concatenate ทั้งหมดนี้ข้างใน df so ใช้ change column name or change column ขอโทษครับ change column และใช้ item for item in list of columns และถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า columns เราจะเห็นว่าที่นี้มีทั้งหมดข้อมูลของเรามาข้างในนี้แล้วครับ and I have a print statement up here I think still yeah that's fine มี print statement ที่นั้นแต่ว่ามี list ที่นี้มี smoking yes alcohol drinking yes stroke yes difficulty walking yes มี sex male ข้างในนี้และมี age category ทั้งหมดมาแล้วด้วยครับ so มี age category 40 to 44 40 54ทั้งหมด age category มาแล้วและมี race Asian black Hispanic race other and white และมี diabetic borderline diabetes diabetic yes so and diabetic yes during pregnancy และหลังจากนั้นมี physical activity yes มี general health fair good health and poor and very good และมี asthma yes kidney yes and skin cancer yes so ทั้งหมดข้อมูลของเราข้างใน variable columns และจะไปถึงที่นี่ครับ so
ทั้งหมดนี้คือเสร็จแล้วเรา split column ทั้งหมดแล้วครับเรา split ทั้งหมด column นี้ใช้ Pythonic ways ใส่ function และหลังจากนั้นใส่ list of columns และหลังจากนั้นใส่วิธีการทั้งหมดข้อมูลข้างใน columns สิ่งที่โอเคมาถึง concatenate ได้ครับ so for call in columns df equals to pd.concat และไม่ลืม access equals to 1 df และ col และหลังจากเสร็จแล้วกับนี้ let's do a thing down here จะเห็นว่า df.info มีอะไรมีทั้งหมดข้อมูลที่นี่ครับมี smoking yes จนถึง skin cancer yes so มีทั้งหมดข้อมูลมาแล้วข้างใน data frame ถ้าเกิดว่าเราอยากอ่าน data frame ของเราเขียนแบบนี้ได้ครับและมีทั้งหมดข้อมูลที่นี่ครับกับ headers ถูกต้องครับข้างบน alright pretty awesome so now เราลบ smoking alcohol stroke ทั้งหมด verb column มี string column ลบนี้ได้ครับ so drop the original data frames so มี list ข้างบนที่นี้ copy list นี้ได้ครับ and เขียนว่าข้างใน drop whoops control C df equals to df dot drop และ access equals to 1ใส่ทั้งหมดข้อมูลที่นี้ได้ครับและถ้าเกิดว่าเขียนว่า df dot info หลังจากเขียนนี้ df dot info จะมีอะไรครับมี heart disease BMI physical health mental health sleep time smoking yes so ทั้งหมดข้อมูลของเรามาแล้วที่นี่ที่เด็กมีประมาณเท่าไหร่ข้างในนี้whoops let's take a look at the info oh that'll be that's already gone so it'll give us this info again แต่ว่ามีลบหลาย column หลังจากนั้น so เราเตรียมเราพร้อมเพื่อ column or x นี่ครับ so x equals to data frame df dot columns และใช้ที่นี้ shortcut ได้เราอยากใช้ทุกทีหลังจาก heart disease so ไม่อยากใช้ heart disease เป็นสิ่งที่ศูนย์ so เริ่มจากสิ่งที่หนึ่งที่นี่ so สิ่งที่หนึ่งที่นี่เขียนว่า x dot info และเราเห็นว่า heart disease ไม่มีข้างใน x y equals to df heart disease y dot info ก็ได้และเขียนว่าทั้งหมดนี้มี heart disease ที่นี้ครับและเริ่ม train test split so we're cruising along here try train test split ครับครับและข้างหลังที่นี้มีข้อมูลจะ copy ได้ครับ so copy นี้และใช้วิธีการแบบนี้ได้ครับและจะเปลี่ยนไปนี้ถึง 30% และอยากใช้ random state อันนี้ใช้ถ้าเกิดว่าอยากใช้ข้อมูลเหมือนกันผมใช้ random state equals to 42ถ้าอยากใช้ข้างใน development หรือข้างใน production ไม่เคยใช้ random state I cannot emphasize that enough so train test split เสร็จแล้ว LR equals to logistic regression และจะมีปัญหาที่นี่น้อยแต่ว่าจะแก้ไขแสดงว่าแก้ไข lr.fit x underscore train y underscore train และ oh no จะมีปัญหากับ max iterations total number of iterations reached so max iter ที่นี่ about 1500 should do it ผมหวังว่า so we'll see how that works เราจะเห็นว่าดูอย่างไรและหลังจากนี้เสร็จแล้วผมหวังว่าจะวิ่งไป model predictions and ใช้เวลานานมาก okay there we go it's done predictions เท่ากัน lr.predict และข้างในนี้ x underscore test alright predictions เสร็จแล้ว so เขียนว่าข้างในนี้
predictions ดูอย่างไรครับ so we just have an array of no's and a whole bunch of information และหลังจากนั้น take a look at the accuracy recall precision and F1 score เพื่อนี้เราอยากรับ confusion matrix so confusion matrix เท่ากัน confusion oops that's not the right conf matrix ดีกว่า equals to confusion matrix และ y underscore test และ predictions และจะ print confuse conf matrix และเราเห็นว่าโอเคมี 86,897 มีถูกต้องครับและมี 7,456 คิดว่าเป็นถูกแต่จริงๆไม่ถูก so we have some big numbers here so let's figure out the print accuracy so this is for positives and accuracy for the whole thing positives le print negatives okay so ใช้วิธีการอะไร print precision print recall print F1 score alright so ทั้ง3นั้น so ข้างบนที่นี้มีวิธีการอะไรใช้ confusion matrix ที่นี้ so ผมจะเขียนว่า box 1 เท่ากัน conf matrix 0 0 box 2 box 3 and box 4 box 2 box 3 และ box 4 0 1 1 0 1 1 alright so มีทั้งหมด box ที่นี่ครับ so precision คืออะไรเป็น box 1 divided by box 1 plus box 3 และ accuracy ขอโทษครับควรทำทีเด็กมี box 1 plus box 4 divided by box 1 plus box 2 plus box 3 plus box 4 alright so นั่นคือ accuracy มี recall ใช้วิธีการคล้ายกันนี้และมี box 1 divided by box 2 และมี F1 score 2 times box 1 2 times box 1 plus box 2 plus box 3 so ควรเห็นว่าอันนี้ถูกต้องหรือไม่ถูก so we're going to see if I'm right here but do the same thing เพื่อ negatives ข้างล่าง so let's copy this และใส่ข้างล่างด้วยครับ so ไม่มี box 1 มี box 4 และ box 4 ไม่มี box 3 อันนี้คือ box 2 และ box 4 ที่นี่และ box 4 ที่นี่และ box 3 ที่นี่ so this is for this value และ precision คือ up and down recall คือ left and right so box 2 and 3 on the recall และ F1 score คือ box 4 the box 4 and we'll still do our same diagonal ที่นี่ and run that again so มี negatives และมี positives so อันนี้ถูกหรือไม่ถูก moment of truth print classification report y underscore test และ predictions และหลังจากวิ่งนี้เราจะเห็นว่าอันนี้ถูกหรือไม่ถูกและที่นี้มี accuracy คือ 91% มี accuracy ที่นี้ 91% มี precision 92% มี precision 92% มี recall 99 และ F1 score 95 และ 95 so I think ผมคิดว่าthe no and the yes I think I keep flipping the order around but this is the primary and this is the secondaryจำไม่ได้ but this is the top column predicted properly so this will be the no up here so it gets a little confusing the yes down here a little bit confusing on that but regardless our scores are correct 53 52.58
และ 10% ที่นี่ 10% ที่นี่และ 17% 16.8 17% ที่นี่ครับ so that is our entire classification report and confusion matrix figured out และสุดท้ายอยากแสดงว่าใช้ coefficients ใช้ data frame จาก coefficients และ lr.coef และ index คือ x dot or x dot train or x dot columns ขอโทษครับ and whoops wrong one columns และเขียนนั้น so then if we go with coefficients dot transpose เขียนแบบนี้ได้ครับ for whatever reason logistic regression จำไม่ได้วิธีการอะไรแต่ว่าใช้ index ไม่ได้ใช้ columns เป็นทุก I can't remember but you might have to play around with that but here we just get to know เราจะรู้ว่าถ้าเรามีปัญหากับ age category และเพิ่มหนึ่งสิ่งที่นี่จะมีประสบการณ์มีผลกระทบกับข้อมูลอื่นๆอะไรครับ so it'll increase all the others by 2 so factor of 2 goes up if we increase or if we're older factor of 3 so age plays a really important role และ data ของเราแสดงว่า age เป็นสำคัญมากกว่าหลังจากอายุประมาณ45 age plays a really big role และมี stroke ถ้าเรามี stroke แล้ว that plays a really big role as well so แค่อยากแสดงว่าใช้ logistic regression ข้างในนี้กับ heart disease I really don't know how to interpret the results เพราะว่าไม่รู้ประสบการณ์หรือประวัติศาสตร์ของ results ของนี้ไม่รู้ประวัติศาสตร์ของข้อมูลมาจากที่ไหนและเป็นถูกหรือไม่ถูก so I don't really know how to interpret the results all that well แต่ว่าแค่อยากแสดงว่า logistic regression ของเราประมาณ 91% ถูกต้องครับ so we can feed in the model with a good degree of confidence that we're going to predict things correctly และนี่คือถูกต้องครับและ we may or may not predict things inaccurately a high degree of the time so there's some issues with our model that we can play around with แต่ว่าควรทั้งสองนี้ควรประมาณเกือบเท่ากันดีกว่า but this is our weighted average on our whole data set so it tells us maybe maybe this is a good model likelihood it's a good model but it has a lot of errors as well so with that แค่อยากทบทวนเราทำอะไรบ้างครับเรารับข้อมูลจาก Kaggle ไซต์นี้เป็น heart personal key indicators of heart disease และหลังจากนั้นเขียนว่าโอเคมีหลายcolumn ของเราเป็น categorical columns so เราแยก categorical columns ใช้วิธีการนี้และแยกทั้งหมดนั้นและใส่ข้างใน data frame ของเราและหลังจากนั้นลบ column อื่นๆและเตรียมเพื่อ train test split หลังจากนั้นเรา fit the model และใช้ predictions และสำคัญมากคือ evaluating our predictions ถ้าเป็นถูกหรือไม่ถูกครับและหลังจากนั้นจะแค่เช็คถ้าว่าเราเป็นถูกกับ classification report so classification report จริงๆทำกิจกรรมนี้ทั้งหมด it does all this calculation for us and gives us this output so จริงๆไม่ทำแบบนี้ทุกครั้งครับแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่า classification report มาจากที่ไหนกับ confusion matrix รู้ว่าใช้วิธีการนี้ได้ครับ alright so with that ถ้าเกิดมีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody